no tola tafalua khöda zi tobali program si no mosara'ö dödö, ya'ia da'ö ba wamalua PA ba nomo ba keluarga jemaat. Me no aefa te'osara'ö khöda ba rafe majelis, dan ini kali yang kedua tefalua ia. Ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, ba wa'orahuda ba nahia andre, ba si tobali tuho böröhuho khöda, nifa'emagu ya'ia da'ö diberkati untuk menjadi berkat. Samuza tö, diberkati untuk menjadi berkat. Tefahowu'ö ena'ö tobali ndrela howuhowu. Ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, fatua lö ofeta ita ba wombaso taroma li Lowalangi, moguna ta'angerönusi ba wa'aurida, hadia geluahania wa ta'andrö ena'ö ifahowu'ö ita Lowalangi? Na no ifahowu'ö ita Lowalangi, ba hadia zi so ba dödöda? Tentunya ini pertanyaan yang mungkin tidak perlu kita jawab di tempat ini, tapi da tajawab ba dödöda zamösana ita. Masing-masing ita, omasi ita ena'ö ifahowu'ö Lowalangi. Ba na no ifahowu'ö ita Lowalangi, ba hadia zi tumbu ba dödöda? Hadia tujuanda dalam berkat si no i'amualagö khöda? Da tabokai khöda daroma li Lowalangi si tehalö moroi ba zura Zinunö, faza 37, ayati 25 irugi ayati si 34. Imane taroma li Lowalangi. Mazmur 37 ayat 25 sampai 34. Demikian firman Tuhan. Me iraono ndra'o föna, ba me satua ndra'o ma'ökhö, ba lö urai u'ila numana zatulö tödö, ba lö irai u'ila mangandrö gö ma'uwunia. Lö mamalömalö wa'oböwönia. Ibe'e nifalali, ba nifahowu'ö ma'uwunia. Aröu'ögö ba zi lö sökhi, ba lau zi sökhi, ba si lö tebulö ba danö ndra'ugö. Huku satulö sa zomasi Yehowa, ba lö faröi ia ba zatulö tödö andrö khönia. Satulö tödö zokhö tanö dania, ya'ira zowanua ba danö si lö mamalömalö. Fa'atuatua wehede zatulö tödö andrö, ba huku satulö ifatunö. Na so ba dödönia goroisa Lowalanginia, ba lö mangiwa gahinia. Idarodarogö zatulö tödö andrö sebua horö, i'alui wamunu ya'ia. Ba lö ilulu ba dangania Yehowa, ba lö ibe'e ni'etu'ö huku na tehuku ia. Dönadöna khö Yehowa, ba törö lala andrö khönia, ba ibali'ö salaŵa ndra'ugö, ena'ö möi khöu danö na tehori zebua horö andrö ba samaigi-maigi ndra'ugö. Ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Ba daroma li Lowalangi andre, ba perlu aboto ba dödöda wa Dawido zanura da'e. Ba sanura daroma li Lowalangi andre, ifa'ema berupa kesaksian hidupnia. Iŵa'ö ba da'e i'otarai me iraono ia, ba lö ni'ilania niha satulö tödö andrö falukha wa'alumana, falukha wo'aböta, ma tobali pengemis meminta-minta. Artinya bahwa dalam firman Tuhan da'e isampaikan bahwa niha satulö tödö andrö ba ifahowu'ö wa'aurinia Lowalangi. Ba bahasa Indonesia lebih jelas imane, "Dahulu aku muda, sekarang telah menjadi tua, tetapi tidak pernah kulihat orang benar ditinggalkan atau anak cucunya meminta-minta roti. Tiap hari ia menaruh belas kasihan dan memberi pinjaman, dan anak cucunya menjadi berkat." Ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, niha satulö tödö, lö zi lö tola lö'ö ifahowu'ö Lowalangi. Niha satulö tödö, ba lö iröi ia Yehowa. Ifahowu'ö wa'aurinia Yehowa. I'otarai ba wa'aurinia, ni'omasi'ö Yehowa. Lö itehe mo'amböta, ba ibali'ö howu-howu. Jadi da'e nifabo'o Yehowa. Niha si no ifahowu'ö Lowalangi, ena'ö tobali ndrela howu-howu ba niha si fasui ya'ia. Da'e tujuan seorang Kristen ketika ia diberkati, hendaklah menjadi berkat bagi banyak orang. Jangan menjadi Kristen yang egois, yang hanya diberkati oleh Tuhan, tapi tidak bisa menjadi saluran berkat bagi banyak orang. Da'e gamaehuta niha Keriso moroi ba niha si lö fa'aboto ba dödö. Ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ita Yesu Keriso, kalau kita tahu saat ini ada banyak orang yang meminta kepada Tuhan supaya keluarganya diberkati oleh Tuhan. Tetapi perbedaan seorang Kristen ketika keluarganya, ketika hidupnya telah diberkati oleh Tuhan, ia harus tampil beda dari orang dunia. Tampil bedanya apa? Di sinilah letaknya bahwa seorang Kristen na no tefahowu'ö wa'aurinia harus menjadi berkat bagi banyak orang. Da'ö nifa'emania ba ayat si 25, irugi ma'uwunia, ba lö mangandrö-ngandrö, lö meminta-minta, lö mo'amböta, dan kehidupannya dipelihara oleh Tuhan, dan kehidupan anak cucunya akan menjadi berkat bagi banyak orang. Ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ita Yesu Keriso, tentunya setiap orang ketika telah diberkati Tuhan, motivasinya berbeda-beda. Ane tödönia niha, na so gangandröwania ena'ö na iberkati Lowalangi, saya mau keluarga saya lebih bahagia lagi. Na so gangandröwa niha, na i'andrö, na imane, na iberkati dania Lowalangi, dan ada satu hal yang mau saya lakukan. Tentunya oi fabö'ö-bö'ö yang menjadi motivasi setiap manusia ketika ia telah memperoleh berkat. Tetapi nifa'emania ba zi ma'ökhö andre, ena'ö na no tefahowu'ö ita, diberkati untuk menjadi berkat. Ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ita Yesu Keriso, hewisa nifotöi diberkati untuk menjadi berkat. Yang pertama, bahwa orang benar tidak berkekurangan dan anak cucunya atau keturunannya akan melakukan yang terbaik bagi banyak orang. Da ta'ohe ba wa'aurida, ya'ita si so ba zi ma'ökhö andre. Na mifahowu'ö ita Lowalangi, bagaimana kehidupan kita? Sudahkah kita menjadi saluran berkat bagi banyak orang? Sudahkah kita menjadi kemuliaan bagi Tuhan? Dan untuk menjadi berkat bagi banyak orang, itu tidak gampang. Untuk menjadi berkat bagi banyak orang, itu tak perlu kita harus menunggu kita jadi orang hebat. Tak perlu kita menunggu harus jadi orang kaya. Tak perlu kita menunggu harus jadi orang besar. Setidaknya ada satu hal yang bisa kita lakukan untuk sesama kita, sampai sesama kita bersyukur kepada Tuhan karena hidupnya telah ditolong melalui orang yang telah diutus oleh Tuhan, dan yang tak lain itu adalah kita. Ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ita Yesu Keriso. Niha satulö dödö, itulah kata kunci dalam firman Tuhan ini. Orang benar satulö dödö. Orang benar bukan berarti tak pernah salah. Orang benar bukan berarti tak pernah lalai. Orang benar bukan berarti tak pernah khilaf. Tetapi orang benar yang dimaksud adalah atulö dödönia khö nawönia. Lö khönia fa'afökhö dödö khö nawönia. Lö khönia fabö'ösa gera'era ba nawönia. Tödönia atulö khö nawönia. Niha si manö, da'ö sa nifahowu'ö Lowalangi. Dan kita harus tahu bahwa berkat Tuhan itu macam-macam jenisnya. Tuhan memberkati tidak hanya saja melalui materi. Tuhan memberkati tidak hanya saja melalui jabatan. Tuhan memberkati tidak hanya saja melalui apa yang kita inginkan. Tetapi Tuhan memberkati lewat kesehatan, lewat kebahagiaan, dan bahkan banyak hal-hal lainnya. Böi tamane ya'ita si so ba nahia andre, nitemagu howuhowu. Berarti ya'odo andre, lö nasa tola tobalido ndrela howuhowu ba nawöda. Perlu kita ketahui bahwa ketika kita sehat sampai hari ini saja, itu sudah berkat. Amin. Ketika kita masih hidup sampai saat ini, itu berkat yang luar biasa. Kita masih punya napas, itu berkat yang luar biasa. Bayangkan, na lö hadia hanu-hanuda, bagaimana kita bisa ada? Na ta'angeragö, na ta'oli oksigen, sebanyak apapun uang kita, tidak akan mampu membeli oksigen setiap saat, setiap waktu kalau kita butuhkan. Jadi berkat kita sudah terima. Dan kitalah yang harus menyadari, hendaklah kita menjadi berkat bagi banyak orang. Dalam hal apa? Bukan berarti me no tarongo dania daroma li ba mangawuli ita ba tafomawa zi so khöda, ba tahorigö fefu zi so khöda, ba möi ita tabagi-bagi ba niha. Bukan berarti demikian. Tapi kita menjadi berkat lewat kata-kata kita, lewat perbuatan kita, lewat wa'atua-tua si no ibe'e khöda Lowalangi. Di sana kita bisa menjadi berkat. Ketika tabe'e lala gera'era ba niha sabu tödö, di sana kita juga sudah menjadi berkat. Ketika tafatunö zi sökhi ba niha, di sana kita juga sudah menjadi berkat. Jadi banyak cara untuk kita bisa menjadi saluran berkat bagi banyak orang. Persoalannya, maukah kita menjadi berkat bagi orang lain? Ketika kita telah diberkati oleh Tuhan, maukah kita juga terus menjadi saluran berkat bagi orang yang ada di kiri kanan, depan belakang kita, bagi orang yang bersama-sama dengan kita, bagi tetangga kita, dan siapapun dia? Jadilah berkat untuk orang di sekeliling. Ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ita Yesu Keriso, niha satulö tödö, da'e janji Lowalangi si oföna, lö ibe'e mo'awöta wa'aurinia, weta ba khö wa'aurinia. Kedua, niha satulö tödö, te'angolagö wa'atua-tua ba wa'aurinia. Da'e ciri niha satulö tödö. Ia bijaksana, berhikmat. Ingatlah, hikmat tidak dapat dibeli. Kebijaksanaan tidak dapat dibeli oleh kekayaan sebesar apapun. Hikmat itu dianugerahkan oleh Tuhan. Walaupun mungkin ijazah bisa dibeli, tapi hikmat tidak bisa dibeli. Kedudukan mungkin pada zaman sekarang bisa dibeli, tapi kebijaksanaan tidak dapat dibeli oleh siapapun. Jadi ba niha satulö tödö, ibe'e wa'atua-tua. Sekalipun mungkin di mata dunia sering diremehkan, dipandang tidak dapat berbuat apa-apa, tetapi ketika seseorang diperhitungkan Lowalangi bahwa ia adalah orang nifotöi satulö tödö, maka kepadanya Tuhan berikan nifotöi fa'atua-tua. Atau niha sangosatua-tua ya'ia, tapi belum tentu benar-benar atua-tua. Sekali lagi, banyak atau niha sangosatua-tua ya'ia, tapi belum tentu benar-benar atua-tua ia. Tetapi niha si lö ba hörö-hörö niha, na memang ibe'e khönia wa'atua-tua Lowalangi, ba lö zi tebai khö Lowalangi. Intinya adalah harus so wa'atulö dödö. Atulö dödö khö nawö. Atulö dödö ba lala halöŵö. Atulö dödö ba niwaya-waya danga. Da'ö niŵa'önia khöda ba daroma li, ba zi ma'ökhö andre ba ayati si 30. Imane, Fa'atua-tua wehede zatulö tödö andrö, ba huku satulö ifatunö. No so ba dödönia goroisa Lowalanginia, ba lö mangiwa gahenia. Jadi, na omasi ita so khöda wa'atua-tua, ena'ö so khöda wa'atulö dödö. Na lö fa'atua-tua, bagaimanapun kita semangat untuk bekerja, maka itu juga mustahil dapat berjalan dengan baik. Tapi na so khöda wa'atua-tua, lö zi lö tola lö ifahowu'ö Lowalangi. Intinya adalah hati. Hati-hati dengan hati. Karena hati yang seringkali mempengaruhi pikiran. Semua berasal dari hati. Andrö börö zi manö ira ama ira ina. Da tafareso dödöda. Hadia no so khöda wa'atulö dödö. Niha satulö tödö, ba lö mamalö ifahowu'ö Lowalangi. Ta'ila ba tasaksikan kehidupan keluarga Fanahia andre. Tentunya na tenga nifahowu'ö Lowalangi, ba lö akan mungkin ira tobali saluran berkat bagi banyak orang. Saya selaku pendeta jemaat sungguh berbangga memiliki jemaat yang hidupnya selalu menjadi berkat bagi banyak orang. Khususnya keluarga Banahia andre ba zi ma'ökhö. Mereka diberkati oleh Tuhan dengan satu usaha. Dan berkat itu mereka jadikan sarana atau cara mereka untuk menjadi berkat bagi banyak orang. Ini adalah satu kesaksian. Zi so nasa nifotöi kesaksian hidup. Demikian göi ndra ama ina ba lala halöŵö. Mungkin so halöŵö ba famareta. No ibe'e wa'atua-tua Lowalangi, börö wa'atulö dödö. Walaupun mungkin di tempat pekerjaan kita tidak membagi-bagikan uang harta yang kita terima. Tetapi ketika tabokai lala, era-era ba niha sabu tödö, maka di sana kita juga sudah menjadi berkat. Ketika tatörö zatulö ba lala halöŵöda, maka di sana kita juga telah menjadi berkat. Ingatlah, untuk menjadi berkat bagi banyak orang itu tidak gampang, tidak semudah kita membalikkan telapak tangan. Böi tamane dania, aoha ba we'amöi tobali berkat ba niha. Ketika kita melakukan yang baik, maka ada banyak orang yang tidak senang. Ketika tatörö zatulö, maka ada banyak orang yang tidak senang kita melakukan hal yang baik. Karena itu, kuatkan iman. Si manö göi na taföla zi sökhi ba niha. Tidak segampang yang kita pikirkan, bahwa ketika tobali ita howu-howu ba niha, bukan berarti tidak ada tantangan. Tetapi selalu ada ujian. Karena itu, andrö lafutöi ita niha satulö tödö. Kita bisa melewati ujian itu. Kita bisa melewati tantangan itu tanpa kita harus menyerah. Tetaplah melakukan yang terbaik dan jadilah berkat. Safuria, ira ama, ira ina. Niha satulö tödö, lö iröi ia Yehowa. No ta'ila ba daroma li andre wa niha satulö tödö, ibase-base'ö göi ia niha si lö sökhi. Na so niha satulö tödö, ba da'ö göi so niha si lö atulö tödö. Da'ö niŵa'önia ba ayati si 33. Imane ba da'ö, ba ayati si 33, ba lö ilulu ba dangania Yehowa, ba lö ibe'e ni'etu'ö huku. Na tabaso ayat sebelumnya, imane idaro-darogö zatulö tödö andrö sebua horö, i'alui wamunu ya'ia. Pernahkah di tempat saudara bekerja, falukha ita zi mane, ketika no atulö-tulö dödöda, tapi ada saja orang yang berusaha untuk menjatuhkan. Pernahkah saudara bertemu di tempat saudara di mana bekerja, ketika kita mau melakukan kebaikan, ada saja orang yang mencoba untuk menghalangi kita. Ketika omasi ita tafalua zatulö, tafalua zi sökhi, ibalo-baloi göi ita niha si lö sökhi. I'ohe ita ba galaoma khönia. Ibalo-baloi göi ita niha si lö sökhi, ena'ö awuwu ita ba wamalua si lö sökhi. Dan bahkan, ketika no tafalua zi sökhi, ba lö ahono-hono göi gafökha. Lö ahono-hono gafökha, i'oro-oro ia afökha, ena'ö göi tola tobali niha si sökhi andrö, si mane niha si lö sökhi, ena'ö so nawönia. Dan bahkan, na so niha si sökhi, itu yang menjadi target utama dari orang yang tidak benar. Target niha si lö sökhi adalah niha si sökhi tödö. Hana? Ena'ö so nawönia. Ketika niha satulö tödö, itema'ö howuhowu si toröi Lowalangi, ato niha sangomasi'ö ya'ia, ba lö göi ahono gafökha. I'oro ia, ena'ö aekhu tou nawönia, ba ena'ö awuwu ia ba wamalua si sökhi. Ba hiza da'e ni'ewu'ania ba ayat si 33 andre imane, ba lö ilulu ba dangania Yehowa, ba lö ibe'e ni'etu'ö huku na tehuku ia. Tentunya ya'ita andre masing-masing so halöŵöda zamösana ita. So zohalöŵö ba usaha, so zohalöŵö ba nawöda niha, so zohalöŵö ba famareta. Tentunya masing-masing ita, ya'atö sambalö ba no tafalua nösi daroma li andre, ba wamalua nifotöi satulö. Ya'atö sambalö ba no tafalua nifotöi si sökhi andrö ba lala halöŵöda. Hadia pengalaman ndra ama ina ba wamalua satulö si sökhi? Pernahkah falukha ita, na tafalua zatulö, na tafalua zi sökhi, ba i'oro ia si lö sökhi, ibalo-baloi ita, ena'ö awuwu ita furi. Andrö börö zi manö, ya faduhu dödöda ba daroma li Lowalangi ba zi ma'ökhö. Na atulö dödöda, ba lö iröi ita Yehowa. Samuza tö. Na atulö dödöda, ba lö iröi ita Yehowa. Ibe'e khöda wemöna, ba lö ibe'e ita te'ala. Gofu hewisa niha ba wangalui fa'aekhuda tou, ba lö ibe'e ita te'ala Yehowa. Tapi börö zi manö, tobali kesimpulan khöda. Ena'ö na nifahuhuo ita Yehowa, ba ya tobali ita ndre lahowu ba niha si fasui ya'ita. Na nifahuhuo ita Lowalangi ba lala halöŵöda, ba ena'ö tobali ita ndre lahowu ba lala halöŵöda. Tahonogö dödöda, mangandrö ita.